Leute, ja. Juks, oot sä ollut kuitenkin niin tervet! Siin on kohan ilus vaadata. Jaa, mun on endal ka ennast ilus vaadata. Ma vaatan äkki selle nurgale, et äkki... Näed, siin on palju rõõmsam kohe. No. Mis jääb rõõmsam? Ma ei tea, siin on kuidagi siuke rõõmus koht. Siuke. Ja mis tema juuste otsustes nii rõõmsat on? Tal on peaaegu sama terved juutse otsad kui mul. Aga mina olen palju katkisem. Ja sul on palju tervem. Tea, ostsin siuksed uued toed. Uued juuksed? Kus sa said nii? Oota, kus sa said nii uued juuksed? Ma tahan ka... Kõrge, sa oled natuke imed. Uued juuksed, sinu oma tea, minu oma tea. Meie juuksed, hullud, tükke hea juuksed on. Sa oled nagu imelik, sa tõrub minu juuksed, sinu juuksed. Vaadu katki minu juuksed on. Aga sellest, vaata, palju neid on. Need on nii palju, kogu ümber pea igal pool. Siin taga on, vaata, siin on ka juuksed. Näe. Juuksed. Juuksed? Nii lähe. Tahad vahetame tingu. Tule siia, paneme pead kokku. Sinu täi, minu täi. Mida te teete, noh? Vahetame täisid. Üks ja sama tralli kogu aeg. Ma just mõtlesin, ma hakkaks juuksuriks. Ja mina tahtsin tantsida. Hea mõte. Tantsime. Tantsime juuksuritega koos. No tule nüüd, tantsi. Maailma lahedam mõte. Tule, tantsime. Saate aru, kell on 12 ja me pole isegi hommikust söönud. Ja teie räägite juustest. Täna on halva soengu päev mõnel, nagu sul näiteks. Mida sa teed talle? Come on! Tema soengu palju mõne! Sina ära vingu! Ja sina ära vait! Aga miks me kõik ei naerata? Sest ta ei saa, ta on oma nõuga ära! Kell on 12, päike on juba päris kõrge. 12? Ma ärkisin nii vara üles, ma tellin ette kunagi nii vara üles. Mida sa jälle jorised seal? Vaata üles, vaata taeva! Ei saa! Vara on! Mul ei ole täna castingud ka. Kaks loodrit samas majas. Hakake hommikusööki tegema. Mina. Kes sinus siin praegu selle tegi, jah? Tuled siia ütlema, tead. See, et meid ei pildistata, ei tähenda seda, et meie võime hommikusööki teha. Pildistamine. Sa vaad aru, ma täna just mõtlesin, et võiks minna välja pildistama. Minna ei taa. Täna on just siuke päev. Juuks otsad ka püstel. Mul ei ole. Tead, mis mina arvan? Lõikame üldse mõlemad need juuksed ära! Lõikame, jah! Jah! Lõikame kõigil juuksed ära! Kõigil juuksed ära! Sinul ka! Sa oled meie kõige esimene... Vaad sõna, tule ähvardama siin enne! Aga miks mitte? Mulle meeldib ähvardada. Sest kui ähvardan, siis ma olen ilus. Siin mu juuksotsad on palju sellised turisemad, küsteid. Siis nad ei ole nii halvad, nagu nad muidu on. Mida enes imetlejate nii? Teate... Mis on? Ma olen ikka kõht päris tühi. Päris tühi? Päris tühi. Aga ma tean, me oleme seal külmkapis. Külmkapis on üks kapsas. Kapsas? Kapsas. Ja tead, mis me selle kapsaga teeme? Tead, mis me selle kapsaga teeme? Me võtame selle kapsa, lõikame selle juppideks ja hakkame kapsatega sõda pinama. Jälle... Jah! Kapsaste sõda! Eelmine nädal oli porgandite sõda! Mul on veel kohal sinikad siin vaata! See võib juustel hästi! Ma olen nagu... Mis teil viga? Sõda! Kapsaste sõda! Jee! Näed! Tema on rõõmus! Tule, lähme! Lähme kööki!